Väga lugupeetav Laur Karu perekond, sõbrad, kaasteelised. Mina räägiksin siin sellest, mida Laur tegi oma väga vastutusrikka põhitöö ja ühiskondlike kohustuste kõrvalt. See on õppetöö, üliõpilaste õpetamine ja see on seotud Tartu Ülikooliga ja hügieeni- ning tervishoiuorganisatsiooni kateedriga. Laur alustas juba õppetööd algul tunnitasulisena, aitas seda kateedrit, kuid kohakaaslasena 0,5 koormusega ta tuli hügieeni kateedrisse tööle 1977. aastal, olles ise Tartu kliinilise haigla peaarst. Sel ajal kateedrit juhatas dotsent Malev Uibo, hiljem oli juhatajaks Arnold Jannus. Tervishoiuorganisatsiooni õpetamist korraldas Viktor Kalnin ja kohakaaslastena olid siis sellesse õppetöösse haaratud ka tolleaegne tervishoiuminister Endel Kama ja Tartu tervishoiu osakonna juhataja Maido Sikk. Laur alustas algul vanemõpetajana, aga kui ta oli omandanud vajaliku õpetamise kogemuse, siis sai ta dotsentiks 1979. No õpetada tuli tolla ajal muidugi üleliiduliste kohustuslike programmide järgi. Isetegevust seal näidata ei saanud rohkem kui 15% ulatuses, võis siis ka kohalikki iseärasusi ja uuemaid ideid tuua. Ja seda Laur väga usinasti kasutas, sest ta oli ju väga kursis kõige uuemaga, kuna ta oli ju haiglapeaarst. Tema loengud olid huvitavad, köitsid tudengeid. Sellest perioodist võib-olla meenub mulle enda üks kogemus, kui täpselt 60 aastat tagasi ma assistendiks suunatuna sellesse kateedrisse sain esimeseks seminari teemaks just maaigla aastaaruande koostamise metoodika. Ja ma pidin siis õpetama seda, mis asi on letaalsus ja mis asi on haigla käive ja mis on haiglas viibimise keskmine kestvus ja nii edasi. Nii et sellest tuli minulgi alustada. Nüüd edasi Lauri õppejõu karjääri tuli paus, kui temast sai Tartu Ülikooli üld- ja molekulaarpatoloogia instituudi direktor. Ma ei tea, kas siis see kohakaaslust ei lubatud või millest see tuli. Ja seejärel ka, kui Laur ära Tallinnasse ministriks läks ja teistele vastutusrikastele ametikohtadele. Nüüd uuesti minu isiklik kontakt ja koostöö Lauriga algas 1990. aastal, kui olin Tallinnast Tartusse ülikooli tagasi kutsutud ja mind valiti siis hügieenikateedri juhatajaks. Laur nõustus tulema ja meid aitama uuesti siis kateedris kohakaasluse alusel dotsendina. Ole siis ise samal ajal tervishoiuminister, edasis tervishoiu arenduskeskuse direktor ja nii edasi, et niisuguste ametikohtade kõrvalt pidada 0,5 koormusega kohakaaslust, see ei olnud sugugi kerge. Aga see oli muidugi väga huvitav aeg, see oli ka väga raske aeg, ma mõtlen just ülikoolile ja sellele kateedrile. Sest oleme ju saavutama siseseisvust. Teaduskond püstitas ülesande jõuda oma õpetuses Euroopa tasemele. Dekaan Lembi Tallikmets oli juba ettenägelikult hakanud koostama uusi õppekavasid, mis hakkasid asendama neid üleliidulisi ja need õppekavad siis käivitusid juba 1992. aasta sügisel. Sel ajal valmistati ette ka Eesti tervishoiu projekti, mis siis allkirjastati Maailmapanga poolt ja Eesti valitsuse poolt Riigikogus heaks kinnitati ja selles projektis oli siis ette nähtud just arstiteaduskonna õppetöö viimine vastavusse
Eesti Euroopa standardikeid, aga eraldi punktina oli ette nähtud rahva tervishoiu institutsioonide arendamine ja see, sellega siis pidi sellest tagasihoidlikust hügieenikateedrist välja kujunema arstiteaduskonna prekliiniliste õppeainete kõige suurem instituut 5 õppetooliga. Et see oli niisugune ülesanne oli siis kateedril, milles siis Laur meil kõvasti kaasa lõi. Tervishoiu organisatsioonikursus tuli reformida ümber siis tervishoiu korralduse õppetooliks. Hügieenist sai keskkonna ja töötervishoid täiesti uutena, millest me polnud kuulnudki, ei oskalt nimegi anda, oli tervisedendus, samuti epidemioloogia ja biostatistika ja keskkonna ja töötervishoid. Ja meil õppemaht 3-kordistus tunde tuli juurde. Kes seda tegema hakkab? See oli äärmiselt raske olukord, sest 92. aastast ülikoolis jõustus ju see seadus, et 65-aastaselt tuli pensionile ära minna ja tööleping lõpetada. Ja seoses sellega kateedrist olid sunnitud lahkuma 2 professorit, Jannus ja Reinaru, samuti dotsent Kiik. Kallin suri ootamatult. Vabatahtlik lahku oli sunnitud lahkuma ka Ilmar Vahula ja vanemõpetajad Taning ja Kingisepp. Nii et sel ajal 92, kui uus õppekava algas, tuli rakendada, olid siis tööl täiskohaga juhatajana mina ja siis just eelmisel aastal instituuti suunatud assistent Kaja Põlluste ja tööle tulnud ka Taie Kaasik vanemõpetajad. Ja Laur oli siis meil see kohakaaslaseda, kes siis ka üle tuli sellest perioodist. Et see oli kohutavalt raske aeg ja mul siiski õnnestus värvata 3 noort äsja lõpetanud üliõpilast sellele tööle kateedrisse ja tänu tervishoiu projektile ma sain, rahastusele ma sain need suunata kõik välismaale magistratuuri. Nii, aga õppetööd tuli teha ikkagi väga palju siis kohakaaslaste arvel. Ja siin siis just, nagu ma mainisin, oli siis Laur, see, kellel oli tahtmist ja leidis ka aega üliõpilaste jaoks, et need teadmised ja kogemused siis edasi anda. Ja Laurist sai siis tervishoiu korralduse õppetooli hoidja ja ta oli seda kuni surmani. Ja mida siin õpetati, ma ei hakka kordama, siin oli väga ilus slaidi peal kõik need kursused, mida ta siis käsitles selle kõige uuema, tõi ta siis ka üliõpilasteni, sest ma nagu paremat võimalust üldse ei näe, et kuidas kaasa ja neid kõige uuemat ideed saab kohe üliõpilastele tuua, sest õppejõud korraline koosseisuline ei suuda seda nii hästi kunagi teha. Aga ma tahaksin veel siin mainida, et selle ajal lõid küll meil kaasa nendes teisteski õppetoolides ka põhiliselt kohakaaslased. Meil olid Hubert ka töötervishoiu alal, Mati Rahu oli siis epidemioloogia alal ja nii edasi. Ja siit perioodist ma tahaks veel välja tuua seda, et väga kasulik oli üldse sellele alale arendamises Brim Health. See oli Balti riikide rahvatervishoiu spetsialistide arendamine partnerlus. Ja seda käisime me allkirjastamas minister Lauristin, dekaan Allikmets ja mina Göteborgis. See oli Põhjamaade siht finanseeritud programm ja sellest osales meil Eestist üle 40 inimese ja meie kateedri õppejõud käisid ka korduvalt nendel kursustel. Ja nii sai ka õppetöö ikkagi jalat alla ja kui 1966. aastal välja kuulutati professuur
tervishoiukorralduse õppetooli juhatajale, siis mina küll südamest soovisin ja lootsin, et Laur sellele kohale ka kandideerib ja tuleb meile siis täiskohaga professoriks. See oli 1966, aga nagu te teate, asi läks teisiti ja midagi ei ole teha, selle kohale tuli Raul Kiivet, kelle surmast muide täna möödub 1 aasta. Nii et ma tahan Rauli tema töö eest kateeris kindlasti tänada. See oli meile väga suur abi ja jõud. Nii et suur aitäh talle. Suur tänu!